Hello guys, juton lam sugan in channel hanya hai hingkai tini je seng oro ketal restaurant mana ketal ya an bake ketal ta bun bake kesam no haji biryani restaurant no seng hapai lekham hingga decoration to onek no naithok hingga ang to tin no first time ha bo hingga ang to onek excited chanan bagine but seng oro phai tamo gotona wngkha obo tini norong no o video sai khana dinai hingke finally seng sok paikya sat sakao no restaurant hingke haji biryani একদম bumung khwnani baino chaya jathotok hingke asuklae angkhaito asuk khainase ekdom post sos rinani ekdom ready hingke chapsa sine hinui uansuk tongmani but menu naimani unlock ni borok ano khibise kharwi phaikha angkhaito bini ukulu ukulu se khachikma phaisio hingke sengte kaisa restaurant no phaikya oro kaisini motamoti maso komse kom 3 হইতে 2 12 টা seng oro phaijakgo oro ni hingkha ekdom best wngjaksio seng rang bai chamani bai hingke seng oro phaimani reason wngkha aro khe kisa dam oro je jaga seng 2 plate biryani mannai aro hingke 1 plate ni dam se aswk hingke seng aro chaliya menu card naiye seng kirui kharwi phaikha chaimaya tini kuno kokya but mane একটা জায়গা se seng 2 plate machao but aro ke 1 plate machao hingke rang khorch kai tam labba hingke seng oro no phaikya hingke obo ke sini tini ni gotona hingke seng oro tabok chalai sinai hingke guys seng tabok order disinai order dikhakhang biryani chicken abo tam hina amo bungpoi thangka abo order khaikya hingke tabuk seng order to khaitongo order khaipai phaikha hingke chanai hingke oro phaikha hingke sob somoi ma nasingo maneke aswk oro borok bango maneke phaikha hingke baire se komse kom 15 to 20 minute hai nasingma tongo hingke sini plate bo phai sokpaikha hingke sini order bo tei swrapsa hingke phai sokpainai aske seng chanai angkhaito tini horom maimui songna selama bagise oro bono bani ma tongmani oro chaipai hingke tei horom maimui songlia hamatai hingke oro chawi bok thim khe chanai nogo thangui direct phujinai hingke guys naibagui rioye bo hingke time pass khainani bagui tamo thwngui tong candy crush ani bo favorite no mane khali time o hingke candy crush thwngo hingke sab candy crush thwng comment khe sabri dol rok hingke naidi finally sini chajakmani phai sopaikha acha nadi bijak thas khlaine oro hingke naidi kisa rang bai se aswk kwbangma machakha mane tam hnai o pungui chaimanai hingke aro je jaga first e thangma jaga hingkha obo joto milui se biryani mung sachi mannai dam biryani atirokta hingke oro phaiui seng chakhata aro chaliya aro bo chanai salsa eke salsa hingke tophon tini habliya ta hingke angkhaito chanani bagui ready naha deoai no ani khushi tamo sanai ang bisingo onek khushi tongo bokha bisingo norok no phunukliya ani bowa bo kisa sitra hingka babagui wasiri phunukliya kintu but ang bokha bisingo khe onek wasirjak hingke guys tabuk ang chagrana hingke chanani bagui waisano khuklai tongkha waisano abo pura batini jotono khuklai nabaikha hingke tabuk chanani simi bagui ta aswk je bahai motom tulung waisano kutung tabuk khai chasnai cha ekdom bahai manma bai se o kungma hai ching thangka tebsi chana muchung suka hingke tabuk waisano dobla khe chasinai waisano khopnogo tulung pathogma se wow kya baat hai angkhaito oro phaikha hingke dam biryani mamung chao hingke tini first time tok biya rok abo naichai naikha waisano budul khai kotorma khlainai hingke tabuk norok no tok biya chaifrung naina hade wow thongma se tamsi sasinai ang camera kumbu se klai thangbai sio aswk khe thokka hingke angkhaito onek thokjaka hingke norok bo phaijaho baidi ani bagui khe o restaurant onek best mane khe aswk bo dam buya aswk bo kwlai buya hingke manui chajaknai rok bo jotono thik thak hingke oino restaurant o khe belai khe dam tamo sanai mane dam bai manui rok ang miss milijak ya hingke oro hingka ang milijak sugo ta obo wngkha vishal market ganani devi restaurant hingke o jaga hingke ang
motamoti no phaija gongan narwa phaidi je restaurant no manai chana sok tongnai rok ankhe tom tirok chana belai sok ang mai rok phi asuk chai manthai asi amtui nang nang manei rok onek no chai mano ang hingke ani bagi khe abo onek nang sukmani kamta hingke guys nahadi finally chung joto chabai kha waisano khali khali hingke amo hingke tok biano waisano wasrai tongo waisano bo bekrang bekrang waisano chai khibai nai hingke iko chabaiya bara mane chabaiya bara ya mane oro chai maliya ta ang obono bo tlang thanai magna khibiya packeting khairi waisano nogo tlang thanai hingke tini video asukjoro no je ani channel no subscribe khaijak rok please subscribe khaijak ang nong bagi tebo kotal kotal video tubunai saman video da tubunai naki ba beremani video da tubunai naki ba mosamani video da tubunai Eli soi yang yang kau kau hena motif lengai teh hot tu ngai sali ya, guys sampai ya pada tu ibu tu kena hari, ekdom mak nak kiri ya, ngai dah bok nak thang nai.